Continúa desplazándose hacia el este de los Estados Unidos una poderosa tormenta que mantiene en jaque a gran parte del país, generando violentos tornados. Illinois ha llevado la peor parte y desde ahí nos informa Viviana Ávila. Como si se tratara de una zona de guerra, estas imágenes aéreas muestran la destrucción causada por el paso de los tornados en el medio oeste del país. En áreas como Rochelle y Fairfield, en Illinois, todo comenzó primero con una tormenta, luego se fue formando un remolino hasta convertirse en poderosos tornados. Al menos 2 víctimas fatales, 11 heridos y un número aún no determinado de desaparecidos es el saldo preliminar que deja el impacto de estos fenómenos naturales en Fairfield, Illinois. Firmé una declaración de emergencia que nos permitirá pedir fondos federales si es que lo requerimos, aunque esperamos que con recursos locales ayudemos a las familias. No, papi, ¿sí viene para acá? No, viene para acá, hija. Además, sobre esos casos. Hispanos del área grabaron con celulares la llegada del tornado muy cerca de Rochelle, mientras otros, como Héctor Álvarez, agradecen no haber sido arrastrados por él. Pues nada más vimos una nube negra y se oscureció todo el cielo aquí. Venía de ese trayecto, atravesó por el mall que está aquí adelante y se fue hacia ese rumbo, o sea que agarró hacia Cortland. Ese es donde impactó y estuvo, lo que dicen es que estuvo parado en Cherry Valley un tiempo. En Rochelle también 12 personas lograron ser rescatadas del sótano de un restaurante sin heridas considerables. Sin duda, la población de Fairfield, aquí en el estado de Illinois, fue de las más afectadas por el paso devastador de este tornado. Este es el panorama de destrucción que se vive a kilómetros a la redonda. Casas pulverizadas, carros como este que quedaron volteados y, por supuesto, cientos de damnificados que están buscando desesperadamente ayuda. Fairfield, que es una zona rural de Illinois, tiene apenas 150 habitantes y, de acuerdo con autoridades, todas las casas fueron destruidas o tuvieron un tipo de daño menor. Otros tornados se registraron en Missouri y Ohio. En Fairfield, Illinois, Viviana Ávila, Univisión.